Hun manpha Pathian hon pia a, i class a sunzom thei om ziakin a, kipahhuai sa Pathian toh kipahthu gen masa hi. Tuni'n a, thil teng tawpna ding a nai ta chih toh kisai kha en khawm leng uthuai sa a. Thil teng kipat hun a om a, a tawp hun leng om ding ahi. Ahihleh huai a tawpna kha nai mahmah ta hi chih tuni'n a, bangchibangin i thei dia chih hi saulou in kikum leng uthuai sa hi. Thil teng tawpna ding kha ana nai ta hi. The end of all things is near, maw. Peter kha khatna bung 4 tang 7 apan tang 9 na sim leh. Himahleh thil tengteng tawpna tuh a nai ta a, maw. Huaiziakin na thum theihna ding un lungsim diktak puin pilvang un. Bangkim teng sangin phatuamngai takin ki-it tuah chiat unla, itna in gilou tampi a khuh zel ngal a, chi ve. Thil tengteng tawpna tuh a nai ta. Thil tengteng bei khe di hita. Thil tengteng tawp di hita. Ahihleh chu ei kha thil teng tawpna di kuan a ki om ta hi chih theih ding ahi. A lai a ki om nawnlou maw. Huaiziakin a, tua i theihsiamna dingin a, thil tengteng tawpna hong kipat dan maw. Saulou a i theihsiamna ding hichi'n a en leng uthuai sa a. Hiai a vasa bu tom khat i mu a maw. Hiai vasa in kha bu a tom a. A bu bangzah hiam hon tom khit in a, hiai zong a hon lam khin tai ve leh. Oh, vasa bu e ve. Hiai vasa hon, a in hon lam a. A themthem hon tom, hon tom, hon lam tou in a, a in a zoh in a, bang a chi a leh. Huai sungah a tui hon tha a. Hiai vasa tui. A tui a, a tui kha hiai vasa bu sungah hun bangtan hiam hong om in a. Tua zoh chiang in a, a nou hong keuh ta. A va hon nou hong keuh khit chiang in a, awl awl in a hong khang lian tou a. A nu'n hon vak tou, hon vak tou a, hong piching a, tua piching chiang in bang chi hiam i chih leh, a huai a bu pen kha nusia ding in a hong leng khe di kisai ta ve. Hiai a vasa, a pi in a, a bu hon tom a, hon lam tou, hon lam tou, hon lam zoh in a, a tui hon tha a, tua tui hon tha pen op khum in a, hong keuh a, a noute hong keuh in a, nek ding tuamtuam, vak ding tuamtuam, hon vak tou, hon vak tou, hon vak tou a, tua a naupangte, a ning ngekte hong khang lian, hong piching tou, leng khe thei dinmun ta, vak khe thei dinmun ta hi chiang kha, huai a bu pen nusia in a leng mang uh ve. Ahihleh hiai a bu pen kha vasa ding a, permanent ding a, a bawl ahi kei a. Hiai pen kha a om detna ding uh leh kei a, a kum nawn chu om nawn di chih hi tuan lou ahi. Hiai pen kha for the time being maw, hun khat a ding a, a siam a pi in a bawl ahi ve. Huchi mah bang in a, leitung i khosakna pen kha, Pathian in a, a bu hon tom in a, a tung in a, a bu hon tom khawm ua, vasa mah bang in a, a bu hon tom a, huai hon bawl pen kha leitung khovel ahi ve. Hiai leitung khovel a, a bu a tom in a, a tom khit in a, hiai bu a kha tui hon tha i chi mai de maw. Mihingte hon bawl a, mihing hon siam a, huai mihing a bawlte kha hiai leitung khovel a i khosa a, huchi in a Pathian in a, hiai khelhna hong lut in a, khelhna akipan solution dan a bawl in a, huchiin Khrist hon sawl a, hiai sungah hong om a. Tatna ana la in a, ana tang in a, pianthakna ana nei in a, tua huaite kha hiai leitung khovel akipan a kha keuh ki hi tai ve. Aktui bang a keuh ki hi ta maw. I sungah hinna kha om ta. Ni khat ni chiang a hiai a bu pen, a nutsiat bangbang a kha leitung kinusia di ana hi tai ve. Huaiziakin kha, a piangthak masa penpente, a piangthak tengteng in kha leitung a masa pen a nusia masa ding in, tua zoh chiang a, hiai leitung pen kha a piangthak loute leh hon nusia di uh ve. Huaiziak a i Laisiangthou in a, thil teng tawpna nai ta mahmah hi, ana chi kha hiai. I theihsiam ding ahi. Hiai vasa bu permanent a di kibawl ahihlouh bang in a, Pathian in hiai leitung khovel pen permanent di a bawl hilou ahi. Hiai vasa bu a tui thakna ding a bawl ahih bang in a, Pathian in a mi siangthoute koihna ding, hiai zong a bu ana bawl a. Hiai pen kha om detna di hilou, nusia leng mangsan ding uh ahihdan i mu a, tua mah bang in a, hiai a mi siangthou omte zong, Pathian in a ni khat ni chiang a leng khia a, a hoih zaw, mun hoih zaw, inn hoih zaw gam hon zotpih ding ahi. Huaiziakin huai kha, i len khiakna hun ding kha nai mahmah ta hi, a chihna ahi ve. A leng theiloute chu, huai zong a mangthang di maw, nusia veve ding ahi. Huaiziakin a, hiai toh kisai kha, lungsim i ngaihtuahna pe leng uthuai sa hi. Gen neipi ana hi dan ahi chih theih di ahi. Ahihleh, hiai ahi, Tua hiai a bu a i om lai in a, vasa bu a ki om lai in a, i dinmun chet uh bang hi hiam chih kitheihna ding in a, ki en zual leng uthuai sa hi. Hiai ahi, piangthak ihmu a om a, hiai a piangthak ihmu lou, khanglou maw, a om ahi. Leitung nusia ding hun ta, leitung nutsiat hun dek ta, leitung i pawtsan hun dek ta, i lenkhiaksan hun dek ta, a leitung leng kichim gawp di hita, a leitung in leng sawt daih nawnlou di hita chih kha thei chian a, Khrist pianthakna nei, Khrist a pianthakna neite ihmu lou a, kigingkhawl tak a ana om giugiau khenkhat a om a. Khenkhatte lah a piangthak mah chu hi, hi leleng, huai lam leng ngaihsak khalou a, a hun hong tung chiang a, a hun dandan phutou na ve hang chih dan a ihmu hithit bang leng om thou hi ve. Huaiziak hiaite kha bang a gen nai chih kha en leng uthuai sa hi. A ihmute'n kha bang a chi a leh, they don't know the time. Ihmut chiangin kha salam ihmutna a om a, khalam ihmutna leng om ei ve. Salam ihmutna, ihmute'n bang a theilou i chih leh kha, a ihmu khempeuh mah in kha bangchi hun ahia chih hun kha a thei kei ua. Maw, huan a ihmu khempeuh mah kha koi a om ahia chih leng kithei kei a. A ihmute'n kha bang thil om ahia, bang thil tung hiam chih a thei kei uh. Maw, hiai kha salam a ihmute dinmun ei ve. Huaiziak na ihmut sung tuh bangmah na thei kei ding a, koi a ihmu na hia, koi a lum na hia, koi a bang thil tung hiam polam ah chih himhim theilou in chih ihmutna hun na zang ahi. Huai mah bangin a, khalam ah leng ihmutna kichi om a. Piangthak khin hi ngal, Jesu Khrist a hotdamna tang, ngaihdamna leng tang, in Jesu Khrist hong pai ding chih leng lamen, nuam tak a ihmu hithit bangmah mawngmawng ngaihsak lou hichia mahni a om a om khenkhat piangthakte leng om hi mawk hi ve. Bangchi hun hita hiam, khovel leng bei dek ta hia, ahihkeileh koi zon tan a ki om hia chih leng ngaihtuah lou. Khovel leng thil tung tengteng a tung di mawng a ka chi'n, awlmoh leh awlmoh vet lou. Mahni kisiam, mahni kisinsakna di leng ana zang tuan lou. Hichia kha lungmuang tak a, nuam tak a ana zang hithit pawl om ei ve. Huan a, piangthak khin chu hi ngal, hileleh koi zon a om a, koi zon a hun zang zel hiam chih kithei lou. A ut hun hun chiang a, huai khanglam kha pawt suk zel. A ut hun chiang a saklam a tai tou zel. A ut hun hun chiang a lawmte toh va pek zel. A ut hun hun chiang a lawmte toh ut ut bang va hih khawm thei zel. Huchibang in a, a omna mun pen kha thei chian lou piangthak chu hi veve thou. Huchibang mi khenkhat leng ana om ei ve. Huan a, a thil hih uh kilawm hia, kilawm lou chih leng ngaihsak lou. Kha kha ihmutna ei ve. Piangthak khin hi ngal a, huchibang hinkhua na hin leh chu piangthak ihmu hi lel dan ei ve. Khalam a ihmu. Huaiziakin kha, huchibangte'n kha, a tawpna thil uh bang ahia chih leh procrastination ei chi maw sapte'n a. Huai kha tuni a hih theih ding pen kha hih lou in zingchiang ka hihna di, zingchiang ka hihna di chi chi. Huchibang hinkhua zangte kha Christian ihmu kichi ve. Pathian ni bang tung zihzeh bang sa. Pathian ni leng tung mun na e, kal khat a Pathian ni bang zah ua, chi kha chi khong maimah maw. A ziak chu biakin kai di bang leng lin lin thei. Tu kal kai kei leh kal nawn chiang tung di na ven, kal nawn chiang kai kei chi. A kai theihna ding a hun om piak om napi, kal nawn chiang dek hi, sit sese. Ahihkeileh innkuan kikhopna om ding, kikhop thei, ka peih kei zing khong thil kikhop thei nante chin. A huai a thil kha, tuni a hih theih di thilte khong. A zing chiang, a thai chiang, ngen sia, ngen sia, ngen sia. Huchibang hinkhua zang Christian piangthak na hih leh chu, na dinmun chu bang ahia chih leh, ihmu, piangthak ihmu hi na hi chih na kithei di maw. Ahihleh, ihmu lou khenkhat om ei ve. Amau kha bang ahia chih leh, they know the time. Hun kichi bang hi hiam chih a thei ve ua. I piangthak khit a kipan a i sim tou ngai Christian hinkhua, khang mah hi hia, khanglou mah hi hia chih pen kha kithei ei ve. Huai kitheih tuahna kha piangthakte'n a neih ahi. Maw, huan a, koi a om ahi ua, bang hih ka hi hiam chih bang leng awareness kipia ei ve ua amau kha. Huan a, zingchiang a hihna ding chia huai procrastination life pen hilou in a, active tak in a, a hinkhua uh a zang thei uh ei ve. Huaiziakin a, hiai hi Christian ihmu ka hia, ihmu lou ka hi hiam chih kha, nang leh nang na kimuh chet ding hi. Ihmu na hih leh bel thakhat a bing phone a om di chin a, ihmu lou na hih leh bel thil hong tung chiang a leng, hi di mai ve chia kha, maingal tak chih ni, kimuang tak a thil kha maituah ding ahi chih kha i kitheih ding ahi. Hiai a, Christian ihmu toh ihmu loute kibatlouhna kha bang ahia chih leh, they know. Ihmu loute'n kha thei uh ei ve. Ihmute'n bel theilou. Huaiziak a kha, hiai kha, i theih leh bel ihmu lou a, awake, kikhang lou a, hoihtak a Christian hinkhua hing a, Pathian na ngak a, Jesu Khrist na ngak a, Christian hinkhua zangte genna ahi a. Hileleng, rapture di om di ahi, Chih bang thei, Bible bang leh thei hi lele. Leitung khovel a nuamsa lua tel. Leitung bang khia khela mai mah. Leitung a ut hun hun a zang. Vangam kai ding ka ni na vele. Tuna tomchik khovel a ka zang ut lai. Chin huai lam pen in hon zou lou mahmah maw. Huchia hun na zat leh bel Christian ihmu, piangthak ihmu hi ding ahi. Hiaite kha i kitheihna ding ahi. Hilele Laisiangthou in a piangthakte ihmute aw, thou khia unla, hong vak khia un chi ve. Huaiziak i Laisiangthou in a Christian piangthak lele ihmu ding hon sawl lou a, khanglou ding hon sawl hi chih i theih ding ahi maw. Huaiziakin a, hiai a, i simna, a thupi a gen a maw. Himahleh thil tengteng tawpna tuh a nai ta. Huaiziakin na thum theihna ding un lungsim diktak pu in pilvang un chi. Pilvang un khatna. Bangkim teng sangin phatuamngai takin ki-it tuah chiat un, phatuamngaihna hiam a. Huan a, itna gilou tampi a khuh zel a, phun louin kizintun tuah un chi. Thumna kizintun tuah di. Hiai a thil thum ana gen a. Hiai bang hih theilou hileh chu Christian ihmu, piangthak ihmu kihi ding hi ve. Huaiziakin a, ihmu a kipan a thou khia i hih ding khu bang ahia chih leh pilvan ding ahi chi ve. Christian hinkhua ah pilvanna ding hinkhua tam mahmah hi ve. Bang kilakna i simna maw. Ephesate saptuam ah a chin a chi a. Na pukna kipan, na kiakna kipan in a en in, chi ve. Bang a kiak ahia, bangchi khun a kiak ahia, bangin hon sukia ahia chih pen kha na kizon khia di chi ve. Huai mah bangin a, Christian piangthak i hih khit nung a kha, i pilvanna ding chu bang ahia chih leh, i hinkhua thil hong tungtungte bang leng, a hoih lam a i tung chihte bang leng, bangchidan a di hoih mah hia, kia dia hoihna hong tung hia, a thil hoih khempeuh hong piang kha dang a dia hoihna hi vek khollou maithei ve. Huaiziakin kha thil na et chet ngai. Bang thil in a khalam a hon su down a. Bang thil in a bang khalam a hon su chau hiam. Bang thil in khalam dangtakna hon nial hiam. Hon a nang thei hiam chih kha na ki-et zel ngai ve. Christian ihmu i hih louhna dia kha maw. Huaiziakin kha, koi mun a ka om chiang a, koi mun a ka om chiangin a, khelhna hih ding ka nai a. Pilvan ngai. Huan a, bang thil bang na ka sep chiang a kha, huchibang a om ka hi hiam chih kha na lungsim a na kingaihtuah a. Huai kha pilvanna ding a gen nai ve. Huan a, phatuamngaihna i chih kha, hiai phatuamngaihna kha Christian loute leng a nei ua, piangthak loute leng a nei ua, mi chih in a inborn chi mai ni. A nei ei ve. Ahihleh huai bang phatuamngaihnate, i pianthak khit chiang a tuate a ki continue di na nei ve. Piangthak khin ta chin phatuamngaihna bang leh beisak hi det chih khong ana hi mawk lou di ve. Huaiziakin kha, phatuamngaihna chih hi pianthak khit chiang hong poimoh san kha di ei. Huai kha hi ngeingei di. Huan a, kizintun tuahna, hiai kizintun tuahna i chih hi. Saulou chingin gen leng uthuai ka sa, hospitality, kizintun tuahna kha ana poimoh mahmah. A ziak chu bang ahia chih leh, Hebru te bung 13 tang 2 na, mikhualte tungah itna suah ding mangngilh kei un. Huchibang hi in khenkhat in theilou in angelte na na zintun ngal ua chi. Mikhualte a chih kha, piangthak. Leitung a vial vakvak, khenchiang a khualzin mi, khenchiang a Pathian thugente bang. Ahihkeileh khenchiang a piangthak diktak koi hiam khat a khual va zin in, huchia va gam bang ahihkeileh koi hiam khat a zin khiakna nei a, kivaidawn tuahna Christian te environment gen ei ve. Christian loute gam a na vaitunna lam gen hilou na. Christian community sungah, Christian society sungah, Christian country sungah, Christian gam sungah i khualzinna ah, Khrist a i kibatpih, ginna kibatpih neite, i ginna Khrist ahi a, Christian khat i hih nak leh, huai a, bang doctrine nei ua, bang sinsakna nei ua chih hi pah lou in, a masa kha, hospitality in the name of Christianity a maw, kipia phot di ana hi dan ei ve. A kuakua chih kitheihsuah ma kha, Christian chih theihna leh chu, oh, bangteng hi leh, okay, okay. Huai akipan a, hospitality kichi khat kha, sut zop di, a lam di dan ei ve. Huaiziakin kha, i theihlouh kal in a Pathian in a, angelte a chi a maw, stranger, vaitun kha bang na hi kha thei ve. Huaiziakin a, tuni'n a, koi hiam khat na innkong a chimoh hiam hong pai. Ahihkeileh koi hiam khat na khualzinna, khualzin gam bang mong ton kha nang kua ka, Christian ka hi a chih leh, oh, ahi maw chi huai. Khrist itna pen kha, ana kilatsak khiak pah di dan ei ve. A ziak chu bang ahia chih leh, a huai pen kua, Baptist te hia, ahihkeileh PCI te hia, ahihkeileh ZCF te hia, ahihkeileh bangbang te hi pah lou hi chu. Khrist gimnam. A masa a hospitality. Khovel leh a neih theih leh Christian ten bangziak a neih theilou di chih pen kha. Khovel mite sang a i hospitality kha a hoih zawk ding chih genna dan ahi. Chin thei leng uthuai sa hi. Huan a i hospitality chih kha khualzin gam vak kia genna hilou in a. Maw. Hichia chi lai ve. Thilhih hoih lam ah mi phat a tate vak Vakte khin a maw. Tate vak khin. Tate vak khin chu brought up. Thil hoih tungtawn a i tate chil di bangbang a na chil khin ta. Huan a mikhualte na zin tun khin ta. Experience ngen ei ve a gen hia kha. Kuahiam khat in a tate khoina leng, sinsakna hoihte na na hih tou a, mikhualte leng na na zin tun tou a, huan a mi siangthoute khel na sil ta uh chu seva. Mite Pathian nasemte zahna, nasem bang na nei khin ta uh. Huchibangte na hih khit uleh kha hospitality hoihtaka hih na hi uh chih kha a chetna ahi ve. Huaiziakin hiai bang thilte hi piangthak khin i hih nak nak leh chu na hoih sep i chih kha khut i ton hetlou ding. Hahtaka i pan di hi zaw hi chih i muh theih ahi. Huaiziakin a phun lou in a kizin tun tuah un chih kha conclusion gen ahi ve. Phun sese lou di, bang mi a, kuate a, kuate saptuam a, bang a, bang pawlte a chih hi pah lou ahi chihna dan ahi ve. Maw, huaiziakin kha Khrist min a kuapeuh hong pai a i kizin tun di, phun lou a i kizin tun di hi chi. Phun masa lou di, kizin tun phot di, kizin tun di, mi poimoh pen sukha phot di, a gen nop uh gensak di, a hih nop uh hihsak phot di, huai sung a kithei chian mahmah di kua bang mi hiam chih kha. Hilele, Khrist min a hong pai khenkhat a om nak leh bel i kitheihsuah ma kha, huai Christian kizin tunna maw, ki hospitality pen kha i na welcome ding ahi chi. Kikhopna bang a kuahiam mi dak khat bang hong pai zenzen lele, gingloutu hong pai lut lele, hoihtaka i na welcome di. Gingtu khat hong pai lele, hoihtaka i na welcome di. A masa bang a chu tuan i kikhopna bang a i theihlouh in a kuahiam false teacher chi maw, sinsakna diklou kal kichi a Mormon i chih bang hong lut kha lele, i na welcome phot di chu. Oh, hong pai uh, hong pai uh, hong pai uh, chi phot di. A kuate a chi di leh. Kong bang a nang kuate, Mormon te maw, kuate, Adventist maw chi dot pah di na hilou dan ahi chu. Christian hi mim kha chia i na welcome phot di chih dan ahi. Huaiziakin kha, phun hetlou a kha i kizin tun tuah di kha i mohpuakna hi chih tun thei leng uthuai sa hi. A ziak bel leitung khovel kha nusia leng khia hun dek mahmah ta hi ziakin kha, huchibang thil hong om di. Hospitality kha i hon test na kha leh hi diam ka chi ve maw. Huaiziakin a, na hoih sep di chih bangbang i muh bangbang kha sem thei ding Toupa'n a tan chiat a vualzawl hen aw. Tan zou di kipak e.